Tancat sos ogros cutzicandesi sa conca chin sa manta e billu si ch'atzapat torra subra de su mureddu de su crusieddu, sas cannas fin murmutande, Lia e Giacinto fin sètios mùtricos in sa prata de su pinnetu pompiande cara a mare. Li pariat de si ch'esseret assidande cando in d'unu in d'unu si sumuddit e at un'imprimidura comente chi esseret rughende dae su mureddu, che fit ispentumau a s'ater'ala, in sa badde de sa morte. Donna Ester l'atzapat gai, chietu, fràzigu, suta de sa manta, frimmu, frimmu, lu tambat, lu mutit e gai si segherat chi fit mortu, chi che l'aian lassau mòrrere a sa sola, si ponet a prànghere a sucutu chin d'unu tùnchiu a corròchinos chi che l'assustrat, gai chircat de s'asseliare, ma chene pòdere, fit comente chi esseret pranghende un'ànima intro de issa, contro sa bolontade sua, tando che tancat su portale, a manera chi nemos l'esseret bida disisperada gai pro su teraccu mortu. Chi sa zente non s'esseret abizada chi l'aian lassau mòrrere a sa sola, mentras pro sa famìllia fit una die de festa manna. In s'isettu chi esseren coladas sas oras, Issa che trochet sa carena de Efis. Fit iscarraittu, lèpiu che pitzinnu minore, lu lavat e lu torrat a bestire, faveddandeli a s'iscusu, in mesu de una precadoria e s'àtera. Li contabat comente fit andau su cojubiu, comente fit pranghende Noemi intrande a sa domo noba e ricca, pranghiat meda, ca fit felitze, biende sa domo prena de presentes comente sa zente ghetabat trìdicu e frores fintzas a intre sa corte de sos isposos, pro lis augurare sa bona sorte, che a totus fin cuntentos. E tue as fatu custu, de ti ch'andare gai, a fura, chene narrer nudda, che-i s'àtera borta. Ah, Efis, custu non lu depias fàghere, oje, pròpiu oje! Issu pariat chi esseret ascurtande, chin sos ogros imbridaos, mesu tancaos, sussegu, ma detzisu a non torrare berbu che unu teraccu comente si tocat. Donna Ester, ammentandesi chi l'agradian sos frores, che boddit unu ziranu dae sa pastera de su putu, ponendeliu in mesu de sos pòddighes e-i su crutzifissu. A ùrtimu cùtzicat su mortu chin d'unu tapetu de seda birde, chi l'aian bocà a campu pro su cojubiu, ma su tapetu fit curtzu, lassandeli sos pedes iffora, postos cara a janna, comente si faghiat, e pariat chi su teracu esseret dromminde s'ùrtima borta in cussa domo nòbile, pasandesi antis de si tuccare in cussu biazu pro s'eternidade.